Terus tutup rok lu, biar tangan lu sengkleh sengkleh. Aduh, baru kita bisa kedengaran lagi suara kita. Emang apa namanya, setiap anu juga pengunjungan orang udah ngeh aja itu. Nah dia no, katanya orangnya no. Nah dia katanya no. Jadi kayak copet. Aduh, saya kalau saya ingat-ingat berumah tangga di sini, udah bosen banget sama kaya ini sebetulnya. Bosen. Aduh, pengen miskin bagaimana rasanya jadi orang miskin? Bagi-bagiin aja, Bung, duitnya, Bung. Kaya nambah lagi, nambah lagi. Aduh, bukan main duit udah selebar pojok yang di lemari es. Udah di WC itu duit udah selebar jagat dah. Mengaler. Bukan enak aja jadi orang kaya ya. Kita makan pagi, sore ada. Kalau saya bikin kalau yang miskin, makan pagi mikirin sore, makan sore mikirin pagi. Tebo-tebo, saking susah makan, susah make, hilap nyolong dah tuh. Orang miskin itu kerjaannya. Orang kaya bagaimana kurang enak. Ya, pagi-pagi koran udah nyampe, udah nyender. Pembantu langsung bawa kopi. Dia tiba ngeririk doang serok ditaruh di meja. Iya. Baca lagi koran. Bini kita cakep lagi. Saya kalau yang bini yang kurang cakep sama jelek udah nggak sudi pisan. Ada dapat perempuan yang rasanya saya dapat bini udah 2 biji. Asalnya namanya nggak setuju sebuang. Bini dibuang kayak sampah. Apalagi namanya kurang setia sama laki, kurang hormat sama laki. Nggak lama dah. Perempuan udah sebelah kampung sudah ambil semua udah. Orang nyeger kali itu. Habis bekaya saya sawah lebar, kebun lega. Rumah orang-orang belum bertingkat, kita udah bertingkat. Tapi kalau orang sekarang bertingkatnya ke atas, kita ke bawah. Aduh, enak aja ya. Kalau miskin orang hidup pelangak, pelongok kayak ayam tetelok. Tapi kita mah udah, pokoknya. Bini baru ganti lagi nih. Waduh, pakai dikata ganti lagi. Emang kemarin dulu bininya yang mana? Ah, mana? Oh, ketahuan kalau begitu ya. Saya ini bini yang baru. Ya kan namanya kan lu yang lama. Weh, orang kaya domelin lu. Yang lama tadi katanya bini saya yang baru yang ini. Yang lama ditaruh di mana? Lu jangan pakai ngata-ngata gitu kan. Lu sebelumnya jadi sama gua kan lu tahu sendiri kan lu. Kenapa? Ah, pakai BB, kapan kaos disambung. Bang, jangan sombong bang, mentang-mentang kekayaan cukup, lebih-lebih daripada orang-orang. Sekarang lu baru di sini, selama di sini lu udah kenal sendal jepit segala. Ya. Selop bungkung. Punya sendal jepit aja pakai ngagul. Dulu-dulu juga saya kenal sama sendal jepit. Nah, kan di sini lu makan apa aja, lu makan ada. Lauk-lauk apa aja lu asal lu niat udah tinggal ada aja. Iya memang. Apa pakai kudu bingung lu? Ya enggak memang. Namanya puas lu namanya punya laki gua. Iya bang, saya juga rasanya senang punya laki abang. Mau makan itu ada, mau pakai ini ada. Tapi nih abang nih yang suka sombong sama orang. Sombong apaan gua? Iya mentang-mentang kaya juga. Bang, nggak ada yang kayak ngagul sama abang mah bang. Orang-orang mah kaya juga diem-diem, nggak pakai diomong-ngomongin di depan muka umum. Lu jangan suka ngomong begitu. Gua kan lagi ngancam sama lu. Ngancam? Apa lu, bapak lu dikit-dikit datang, duit, rokok. Waduh. Ya. Bang, itu sih wajar kalau mertua begitu mah bang. Namanya wajar ngebeliin, wajar ngasih. Pikir aja asal bapak lu datang, telur boleh hilang. Bapaknya disangka nyolong telur. Bang Bokir kebangetan amat sih abang, mentang-mentang kaya bang. Boleh jadi lah lu aja namanya. Pesen dong pak kalau datang ke sono, rumah mantunya yang kaya, mantunya mewah, jangan suka comot-comot aja dong. Kan gue hitung telur di tarangan. Dihitung? Lah. Ada berapa yang telurnya? Nah nggak tentu, asal merojol juga dekat. Kapan ayam masih telur gue laporan sama gue. Ayam laporan. Waduh, waduh. Abang memang kebangetan, Bang. Laporan bagaimana tuh ayam? Ayam dengar gue bunyi. Kecak, kecak, kecak. Itu kami laporan. Oh, kalau begitu abang punya bahasa ayam dong. Bukan bahasa ayam, itu namanya cirinya ayam. Nah, kalau begitu lo udah berapa biji kakak itu ayam telurnya gitu-gitu juga. Kalau bukan bapak lo, bawa pulang. Lah, Apaan telur sama ayam mah nggak ketahuan telur apa enggaknya. Enak banget segala bawang hilang, Lah, cabe. Gua kira emang orang tua saya gembel apa, Bang, segala bawang, segala cabai dibawa pulang.